Так у вас отдельная кімната. О. Як я? Отдельна, так. Так, ми тут можемо мати температуру, вільготність. Ох ти, спеціальна температура нужна. Ми тут сушим, де? За ніч вітру. А як ви тут і зрештою виплачуєте? Ми тут купилися, ну. Тут випожичили, але жалую, що тут не купилися, бо ж через випожичення, щоб себе купив два рази. A jak sobie wykupić, to wiesz, to nie liczy się, że płaciliśmy już tyle lat. A, to malutka, no. Tak? To malutka. Tak, tak. To jak Julia była mniejsza. O. Przepraszam. Przerzucę. Dawid? Dawid miał taką ręczkę. Tak. A wideo nie надо снимать. A ja potem z wideo сделаю screenshot. A по-другому не получится. Просто сфотографируй. Хорошо. Фотографируй. Да, то есть цельтыцка, не? Фотографируешь? Да, давай. Точно? Да. А как ты меня фотографируешь, если ты мне одно лицо фотографируешь? А как тебя еще фотографируешь? Сарфа фотографируешь меня. Сарфа, да, хорошо. Зачем меня я фотографирую? Мне арфа нужна. Она себя не поместится. Могу вот так. Вот оттуда встань, вот оттуда. Оттуда не получится, свет забивает. Ничего, давай сюда. А. Так, тогда я. Сейчас я строю, да? Да, да. О. No, bo się nawet czuję piękna. No, że... no właśnie, ja. Zmienisz, że wiesz, jak dziecko ci gra, że od razu brzuch wciągnęła. No, papa ma coś takiego, zmierzam takie, no. A coś jak była mała, tak się... A ty grajesz na czym-nibudź? Ja nie, ja trochę... Nerwa. To był minimum! W razu by się z tobą zgodził. A ty się nie odzywaj, bo żona słyszy. Кать, здорово, давайте я вас всех вместе сфотографирую. Кать, иди. Давай. В таких учерах ты раз. А, это штучка для гитары. Садишься? Катя, давай. Да не, нам гитара сейчас не нужна, у нас арфа есть. Так, Катя, ты как раз выглядаешь так. Как треба. Муза так. То так есть, то так есть. Я только штучных жен снимам еще. О, теперь с этой стороны. Добро. Добро, бо и розстроє. Ні, то не так мусі зстроїть перед тим. Супер, але абсолютно jestem очарована. Я думала, бо очарована тим мало. А ти що, не бачила? Не бачила. Це не, забачила там теж. А, от ето? Ну, так, що хвилом була. Ну, прочеж ти сиділа. Що ти не бачила? Ти бачила? У них, бачила? Ні, я ніколи не бачила. То значить, я бачила Остерковця у Романа. Ну, ну, але... А у них дуже? То ми от двох років, ну, і... Ні, ні, ні. Ми ще не те, не бачили. Ні, ми любили ще до того. Ні, ми краще не... Приїхали з України, і добре, ну. No, my jesteśmy różne zbory. Tak, tak. Tak, inaczej. Kwaśniaki i te sprawy rozumiemy. No, różne zbory. A ja to teraz kuda? Tak, to jest harfa celtycka. I ona, bo tu są pedały do zmiany dźwięku, a tu masz haczyki, nie? Bemol, dedu, chromatyka, chromatyczny. Eta получается tonalność druga. To jest dla, no, celtycka. A ta jest taka już szeroko pudłowa, już bardziej jak w filharmonii, nie? Koncertowa. Aha! Tak, a ta mam, no, ta już w drugim stopniu już musi Zuzia na tym grać. A to wy kupili? Tak, tak. Czy tak. Na prokat szkoły było? Nie, to kupili, nie? To, no, to już takie... Inwestycje dla dziecka się poświęcili. O, inwestycje.